Атаарбыттара сэриигэ сүрэхтэрин ыга туттан кинигэҕэ Клара Гаврильевна Бурцева суруйбут киирии тылыттан Хас биирдии саллаат ийэттэн кэлбитэ, ийэ эмиийин илгэтин иһэн улааппыта, киһи-хара буолбута. Ийэ барахсан көрөн-истэн атахтарыгар туруортаабыт уолаттарын эргиллэр дуу, эргиллибэт дуу бүтэһиктээх суолларыгар ханна тиийэллэрин, туох дьылҕаланалларын бүтэйдии сэрэйдэллэр да, харахтарын уутун кистии соттон уот сэриигэ атаараахтаабыттара, ыраахха диэри далбаатыы хаалаахтаабыттара. Биһиги нэһилиэкпититтэн кэлин кэлэн олохсуйбут биэс киһини ааҕан, 84 эдэр дьоннор сэриигэ кыттыыны ылбыттара. Бу дьону 72 ийэ оччотооҕу сиэринэн оҕолоро этэҥҥэ сылдьалларын туһугар үрдүк айыылартан көрдөһөн, алҕаан, бары ыарахан, ыараханы чараас санныларыгар сүгэн, сорохтор күрүөлэрин айаҕар, сорохтор алаастарын от үрэхтэрин саҕатыгар диэри бииргэ хаамсан хааллахтара. Ол ийэлэртэн сорохторо соҕотох, сорохторо иккилии, үстүү, түөртүү оҕолорун тиийэ сэриигэ атаарбыттара. Ол курдук Орлова Александра Акимовна дьиэ кэргэнэ түөрт уолун, икки күтүөтүн уоттаах сэриигэ, биир кыыһын үлэ фронугар дьиэтиттэн атаарбыта. Үс уолун күтүөтүн уҥуохтара сэрии толоонугар хаалбыттара. Тролукова Мария Ивановна түөрт уола ыҥырыллан барбытыттан үс уол дойдуларыгар эргиллэн, ийэ сүрэҕин бааһын арыый чэпчэппитэ. Уон ийэ иккилии оҕолорун атаарбыттара, олортон түөрт ийэ иккилии оҕолорун уҥуохтара сэлии толоонугар хаалбыттара. Бу ийэлэртэн алта ыал соҕотохтуу оҕолоро баран, сэриигэ охтоннор буруолара букатыннаахтык сабыллыбыта. Оччотооҕу ыар олох содулуттан, бэйэни харыстаммат ыарахан үлэттэн ыалдьан, таптыыр кэргэнин сэриигэ сүтэрэн, санаа баттыга оҥостон, түмүгэр түөрт ийэ сэрии кэмигэр суорума суолланан, сэттэ оҕо төгүрүк тулаайах хаалан, аймахтар көмөлөрүнэн улааппыттара, дьон буолбуттара. 12 эдэркээн саҥа ыал буолбут кыргыттар, сорохтор оҕото да суох хааллаллар, огдообо ыар аатын сүкпүттэрэ. Бу дьоллоох олоҕу аҕалаары бэйэлэрин олохторун толук ууран сэриилэспит хорсун буойуннар, саха саллааттара, биир дойдулаахтарбыт ийэлэрин ааттара ааттана турарыгар чинчийии, үөрэтии үлэлэр өссө да салҕаналлар. Бу кыракый брошюрабыт биһиги көлүөнэ дьон Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга, кинилэр ийэлэригэр сүгүрүйүүбүт уонна ытыктабылбыт бэлиэтэ, үйэлээх өйдөбүлбүт буоллун. Эргиллэн кэлэммин бүгүн ахтыбыт алааһын сэргэтэ Архатын ларабата сипсидэ Ийэкэм иһирэх тылларын Ийэкэм шэридейбит Атаарбыттара сэриигэ сүрэхтэрин ыга туттан кинигэни хомуйан оҥордо Клара Гаврильевна Бурцева, кыраайы үөрэтээччи. Сурукка киллэрдэ Клара Анатольевна Крылова, Кулантай аатынан литература музейын сэбиэдиссэйэ, техническэй эрэдээктэр Иван Иванович Окоемов, Сэһэн Арчакыап аатынан историяны кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһитэ, видеомонтаж Сардаана Александровна Антипина. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.